Goeiemiddag julle in Ommers. Nou ja, baie slegte plek om te wees is langs die pad wanneer jou voertuig gebreek het of wanneer jy in 'n ongeluk was en jou voertuig moet weggesleep word totdat jy weer in staat is om die papierwerk en al daai goeders uit te sorteer. Nou Wilber Botha van LM Insleepdienste in Vredenburg is die regte mens om mee te gesels. Kom luister saam. Goeiemôre julle in Ommers. Vandag gesels ons met iemand wat ons almal een of ander tyd nodig het in ons lewe. Ons gesels met Wilber van L&M Towing hier in Vredenburg. Môre Wilber. Môre mevrou. Hoe gaan dit met jou? Goed, net lekker koud vandag. Lekker koud. En Wilber is 'n bietjie skaam, maar nou gaan hy vir julle vertel hoekom het ons iemand nodig wat weet hoe om jou motor in te sleep. Wilber, hoekom is dit nodig om iemand te kry wat weet wat hulle doen wanneer hulle motor wil laat insleep? Ja, ons werk meestal met versekeringen en gecontacteerd met hulle. Maar 90% flatbed, hang af die skade op die voertuig. Maar wat stapt in die pad, een trailer of een flatbed. Ja. En je moet de rechte tools, wanneer je nog skade op je cliëntse voertuig, dan is het alles terug naar jou toe. Zit alles op jou. En dan moet je liability en al betalen en de cliëntse kar weer zorg, zoals het was. So daar's vir jou ook risiko aan verbonde. Baie, Dis baie. jy 'n professionele persoon is wat weet van hoe om motors in te sleep, op te laai, af te laai en al daai goeders. Ja. Wilber was nou nie die persoon wat my kom haal het nie, maar ek het genoegsaam gehoor dat Wilber die persoon is ook om te skakel in Vredenburg. Ja. Sê gou vir my, wanneer het jy begin met die insleepdienste? Na matriek 2004. Ik heb altijd samen met Reynold kapot gewerkt. Hij heeft mij bij je gekaaid en geholpen. Hij was de directeur van L&M Towing. Ja. En ik heb nog een vader van Giersal Kerel, hij is de eigenaar van L&M Bakwerken. Ja? En ik was maar 4 jaar toen mijn pa was. Dus ik heb nooit over Gier gehad, maar ik heb nooit teruggegaan in de wereld en besef, dat is een wop van mij niet. Ja. Mijn maat tussen ons 4 kinders was mooi groot gemaakt met manieren. Dus ik denk, met mijn en respect is waar ik gekomen heb vandaag in het leven. Ja, als ik altijd zo met die bus, als ik transport, altijd met die bus hier voorbij gereden, voorbij L&M Bakwerk en kijk ik hoe die gestamde karren daar staan en zeg ik mezelf, ik wil dat doen één dag. En zo deed ik met de Reynold kapot. Wil jy nou net gewoon in die rede val, wil jy die karre stamp? Nee, ik wil, het is voor mij excited om een gestamde kar te zien en die breakdowns, ik was mal geweest door de breakdown. En toen zei ik voor mezelf, ik wil dat doen één dag. En van na matriek 2004, ik zo samen met de Reynold gewerkt, ik was het Chainboy, is over altijd haak. Die andere werkjes doen samen met de driver is. En hij later van mij in zijn vertrouwen genomen en van mij alleen laat werken. Ik heb ze dus gehad, ons het ook maar baie conflict gehad in andere towing companies. Maar dat is heel sterk gemaakt en veel belang was in wat dagelijks in het leven. En als nog altijd vrede en niemand nog. Was het één oud wat destijds in de towing in die Kalle community begint, die bij ons Arnold de Leeuw. Hij is voor ons allemaal een kou wat afgestorven. Ik heb baie geleerd die van, hij was mijn oppositie. So whatever, hij van mij voorgesprongen en ik weer geleerd. So bij niks ongeluk als ik weer voor hem voor dat. En zo het was me aangegaan. Ja, 2004 af. Ik heb gewerkt voor L&M Towing. Ik heb later directeur geworden als Reynold kapot is uitgegaan. Ik heb zijn aandelen gekoopt. En zo heb ik aangegaan. Op de oude ik about 7 jaar terug, 7, 8 jaar terug. Toen ik L&M Towing gekoopt bij Saal en bij Joubert. En toen ik op mijn eigen, ik heb 2 rollback trokken, 4 bakjes en trailer en ik zou contracteren bij al die verzekeringen. Ja. En gelukkig de goede naam in die Weskus. Je verzekerd je, want je is... Van ik is bij je die taxi, associations, wat mij altijd bijstaan, taxi drivers en zo, wat je altijd bij alles aan ongeluk in die pad, dus mensen dat kan helpen. Als je makkelijk een towing is. En sommige tijd met een natslot niet verkouden uit om iemand te gaan helpen wat in die pad staat. En dus ons weet hoe voelt het om als het in die pad staat, als je helpt. So, ze moeten liefde en ze moeten passie en ze moeten van scratch af gaan beginnen om een towing te wezen. Ja, en partykeer kom je op hartseer tonele ook, né? Oh, baie keer, voor alles die mensen kennen.
Dan is dit nie lekker weer. Dan is 'n bietjie blind en dan sommige tye as jy by toneel kom en jy sien wat daar is, dan jy onmiddellik die persoon se familie weet eens wat die ander gaan en dan staan jy eerste daar of jy moet hy call maak en ek het al 'n ongeluk gedoen waar net die buitekant Vredenburg waar jong seun sy pa verloor het en ek klonk of hulle merkte nou wat was sy pa se laaste woord en so goed gaan ons maar deur ja. Nou Bobber sê vir my, het jy nou 'n seun wat die besigheid gaan oorneem by jou? Ja, nee nog nie. Maar ek het al klomp seuns wat ek weet wat agter my gaan staan. Seuns wat die vader vir jou gegee het. Ja. Ja, baie dankie dat jy tyd spandeer het met ons en ons het bietjie gesukkel om jou in die hande te kry. Ja, dit is op en af besig. Is ry wild hier op die Weskus. Die Weskus ja. Baie dankie dat jy gekom het. Ons waardeer dit en voorspoed vir jou vorentoe met die besigheid. Nie dat ek weet dat die ander ouens ongelukkig maak nie, maar dat jy altyd daar is wanneer iemand help. Ja, is net een ding wat ek elke dag dankie sê vir die Hemelse Vader dat hy vir ons bewaar en beskerm en altyd maar deur ophou vir ons. Hy is die belangrikste. Nou ja, daar het julle, ons moet elke dag dankie sê vir wat ons het. Ons moet dit nooit as vanselfsprekend aanneem nie. Baie dankie vir julle. Goeie dag vir jou verder. Mooi loop julle.